Ass-akini, ass am ass-akini, bien sûr, yewweḍ leɛfu Rebbi Muḥend Crif Ḥanaci, yewweḍ leɛfu Rebbi, leɛmer-is 70 iseggasen, ad t-iṛḥem Rebbi. Donc, nenna-yas, bien sûr, ad t-id-nesmekti, ad d-nawi awal fell-as, ad d-nesmekti d acu i yexdem, le parcours-ines, au moins, akka i tettwalim dakini, il y a 2 ans, donc, i yewweḍ leɛfu Rebbi Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iṛḥem Rebbi. Muḥend Crif Ḥanaci ilul deg ass n 15 furar 1950, di Larebɛa n At Yiraten, netta d taddart umi qqaren Iɣil Tazart, yekcem ɣer la JSK, la catégorie minime deg useggas n 64, sin ɣer-s yexdem le parcours-ines dinna di la JSK, alammi d aseggas n 2017. D acu kan, iɛedda di 69 armi d 83 d amyurar, d amyurar i yetturar di la JSK. Le poste-ines, c'est un défenseur, le numéro 4, nessen-it akkit, la génération inu, donc, nessen-it akkit, Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iṛḥem Rebbi. Umbeɛd yuɣal d aselway n la JSK, d aselway akya n la JSK, anda ibedd acḥal n lesnin, 24 iseggasen, ibedd ɣef la JSK. Surfet-iyi kan, ttqellibeɣ ad d-ssaliɣ tteswira-s dakini. Voilà. Voilà. Surfet-iyi kan ad d-ssaliɣ la photo-ines akka daki bac ad nehder, ad nkemmel lhedra. Donc, voilà. Waki i tettwalim Muḥend Crif Ḥanaci ɣer tama-inu, akka dakini. Donc, di 69 ar 83 d amyurar, umbeɛd d président n la JSK di 93 armi d 1993 armi d 2017, 24 iseggasen i iqubel akk iɣeblan n la JSK. Bien sûr, llan wid i ten-yettɛawanen, gar-asen même Yazid Yarican yella yid-s à une certaine époque, pendant des années. Donc, voilà, Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iṛḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi, donc, ass n 13 novembre 2020, 70 lesna di leɛmer-is, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Bɣiɣ kan ad d-rreɣ lwelha ɣef yiwet lḥaǧa, akken teẓram, nekni wid yettawḍen leɛfu Rebbi, nxeddem-asen tajmilt, aṭas n wid i ixeddmen tijmilin i wid yewwḍen leɛfu Rebbi, gar-asen Muḥend Crif Ḥanaci, xedmen-as tajmilt dagi rrif n unnar umenzu n novembre, anda xedmen le portrait-ines. D acu kan, bɣiɣ ad d-rreɣ lwelha belli le portrait-nni xedmen akkenni atan yefsed, yefsed, ad t-id-twalim. Ilaq tura, ilaq wid i t-ixedmen, ilaq ad t-qeɛden. Ad t-qeɛden neɣ ad t-kksen, ur t-ttaǧǧan ara akkihinna. Yefsed, malheureusement, donc lweqt i ixeddmen akkagi, yessefsed le portrait-nni. Donc, c'est l'occasion ad ruḥen ussan-agi, llan les artistes xeddmen di lǧiha-nni, le tunnel La Tour. Donc, ad xeẓren ma t-ɛiwden le portrait-akini, Muḥend Crif Ḥanaci, ifesden, d ageffur akkit, mačči s ufus, mačči d asefsed i ssefsden, yessefsed-it lweqt, ageffur d wayen d-ikkaten, yessefsed-it. Mačči ḥaca netta, yella diɣen ula d le portrait n Meɛtub Lwennas, portrait n Meɛtub Lwennas dakini deg ukeččum n temdint n Tizi Uzzu, ufiɣ-t ula d winna yefsed, akka t-id-tettwalim dakini. Donc, wid ixedmen les portraits-akini, ilaq ad bedden ɣur-sen, soit ten-protégin, soit ilaq ad sen-xedmen ttawil, ur ten-ttaǧǧan ara akka fesden. Donc, voilà, le portrait n Meɛtub Lwennas, ula d netta yessefsed-it lweqt, ilaq ad t-uqmen. Ula d tettwalim di lḥiḍ akini, dihina, di le pont-nni, le rond-point du 20 avril, neɣ amek i s-qqaren, le tunnel de la Tour, voilà. Ula d winna, walam amek i yexṣer, ula d wihina, ɣlint-d kra, c'est un tableau artistique yecbeḥ, yecbeḥ, malheureusement, lweqt yessexṣer-it. Donc, wid t-ixedmen, ilaq, il faut les prendre en charge. Ur ten-ttaǧǧat ara ad yeɣli akkagi, dayen, ad t-mḥun, ur ilaq ara.